are live. Hello, everybody, and welcome to a special live stream from Hot Thai Kitchen. I'm so excited. This is such a special video, and thank you everyone for joining. Where I am at is actually a very special place. This is the residence of the Consul General of Thailand in Vancouver. Now, the reason why we're here is because there is a very talented chef who is the resident chef here, and he is going to be doing something that I could not show you on my show. And that's why I'm bringing in an expert. He's doing a show, a demo for fruit carving, and also a couple of royal Thai dishes. And what I mean by royal Thai dishes is dishes that are really sort of time consuming and ornate and you know, like the sorts of things that's very tedious, the sorts of things I don't have time to do anymore as a mom, but thankfully there's somebody who's specialized in that. Let me introduce you to the chef. Let me just show you this place. It is so beautiful, such a beautiful place. And here we are, we've got Chef Nathawat, the star of the day, and for once it is not me. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ This is Chef Nathawat, also Chef Pham, and let me just tell you briefly about Chef Pham. He is professionally trained as a Thai chef and has been cooking for 3 years now professionally, but he's got lots of experience in competing and has actually won cooking competitions, and he specializes in some fruit and vegetable carving. Yes แล้วก็อยากจะบอกก่อนว่าเชฟไม่ได้เก่งที่สุดนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเชฟจะเอาประสบการณ์ที่เชฟมีเนี่ยถ่ายทอดให้กับคนดูให้ดีที่สุด All right, thank you. So he said that he's not the best at doing this, but he's going to try his best to share what he does know to all of us. And what I like about today as well is you're going to show us simple things that people can do at home as well. So this is what we're going to start with. So we're going to use the carrot as a demo piece. สำหรับแกะสลักโดยเฉพาะนะ Okay, so this is a special carving tool. Did you get that from Thailand? Yes So we're going to do like a semicircle. แล้วก็เวลาแกะสลักเนี่ยต้องจำให้ได้ว่ามีดแรกที่ลงเท่าไหร่และมีดที่สองที่ลงจะไปตัดพอดี That seems incredibly sharp. เห็นไหมครับ So he's just carving a ครั้งแรกครั้งที่สองเนี่ยนะฮะทำให้มันเป็นร่องโดยที่มีดเนี่ยไม่ได้ตัดเยอะเกินคือจำไว้ว่าครั้งแรกที่อยู่ลงมีดไปเนี่ยแล้วก็ดึงออก Oh, I see. So you're carving out a small little piece. Okay. So that's why you're saying you have to pay attention to where your first cut is and your second cut Yes is. โอเคจะทำอีกให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับเหมือนกันครั้งที่สองเหมือนกันแบบนี้ครับ Okay. ปุ๊บ Okay. ก็คือต้องระวังถ้าเกิดว่าตัดไปแรงเนี่ยปุ๊บลงไปเยอะเกิน Oh, I see. It's That's gonna what be like happened. this. You're going to lose the whole thing. ใช่ So it's really, so this is going to take a lot of practice because you have to know how hard, how far, how deep to go so that you don't dig out the entire piece. And it's one of those things too where, sorry, I'm using a gimbal here. It takes a while. Where if you screw it up, there's no going back. Like it's done, it's over. It's over You have to start on a new piece. แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะซื้อกาวที่เป็นกาวร้อนมาได้ Oh, you can glue it back together. Yes. Oh, that's good to know. แต่ว่าไม่สามารถทานเข้าไปได้นะฮะสำหรับ Right. If you're going to glue it back together, then you cannot eat it. Okay, so now we're going to do sort of like a leaf shape. โอเคอันดับแรกนะครับก็คืออย่างนี้ก่อนลงมาเหมือนกัน เป็นรูปแบบนี้ฮะสามเหลี่ยมอย่างนี้ Okay, so we're doing a triangle. and then เหมือนเดิมค่ะซอร่องเหมือนเดิมให้พอดีดึงออก Oh, okay. make a different shape Yes, เห็นไหม so now we've got a triangle as opposed to a circle. อยากให้สวยขึ้นใช่ไหมคะอันนี้คือพื้นฐานอยากให้สวยขึ้นนะครับเราจะทำร่องก่อนครั้งแรก Okay, so this is a little bit more advanced if you want it to be a little more ทำร่อง ornate. นะฮะแล้วก็จากเมื่อกี้เราลากตรงๆใช่ไหมครับเราก็จะมีการเคิร์ฟเพื่อให้ใบมันมีความพริ้วไหวยิ่งขึ้น Okay, so we're getting sort of a little bit of a movement, the appearance of movement. เห็นไหมลายก็จะมีความโค้ง Oh, I see. So you're getting a curved. เห็นไหมฮะ
ไหมฮะก็จะ Oh, I more see. than Got แล้ it, วก็ got จะ it. มีตรงนี้เป็นร่องตรงนี้เพื่อที่เพิ่มความสมจริงมากยิ่งขึ้น Okay. แล้วก็เหมือนเดิมครับเซาะร่องตรงนี้ออกไป So we're basically trying to make it a little more realistic by adding a little curve. So not just straight lines. So this is a little harder, เห็นไหมเห็นไหม you can but there's more curvature and it's going to be a little more realistic and natural. Got แต่ it. สำหรับ Yes. พื้นฐานเนี่ยก็ฝึกทำแบบนี้ไปก่อนได้ที่บ้าน Okay, okay, นึกออกไหม okay. ฮะแล้วเดี๋ยวก็ให้ไปซ้อมกันก่อนเลยด้วยแครอท So you can do this at home using carrots over and over again about a million times before you start on something a little more fancy like a melon. โอเค เสร็จแล้วตรงนี้เดี๋ยวเชฟจะเอา2ลายเนี้ยนะครับ ไปอยู่ในลูกใหญ่ So he's going to ว่าทำยังไง combine those two patterns, the circle and the triangle, into a cantaloupe. Okay, so you're going to start by actually drafting it with a pen. ใช่แล้วก็หาอะไรที่มันกลมๆอย่างที่เราใช้จานรองแก้ว Yeah. glass mat Okay, okay. So you're going to use that as a trace. โอเค มีดแรกนะครับ ตรงๆเลยนะ ลงไปตรงๆอย่างนี้ So right straight through. แล้วก็ความลึกของมีดเนี่ยต้องเท่ากันทั้งลูก So it's important that your knife cut is deep. The depth of your knife cut is even all around. ตั้งตรงเลยนะคะอย่าเอียงซ้ายเอียงขวา So we're going straight up and down. ครบแล้ววงกลมพอเสร็จแล้วมีดที่2อย่าลืมว่าต้องจินตนาการว่าเมื่อกี้เชฟเอาลงไปประมาณนี้นะเราก็จะเฉียง45องศานะคะ Yes. ไปกับคันแรกที่เรา So now he's going 45 degree under that original cut. Okay, so the first cut was straight down. The second cut is about 45 degrees. you can use the นิ้วนาง You can use your ring finger to sort of guide, stabilize your hand. And so, okay, so you're going to remove that ring that you've just cut. พอดีปุ๊บ Oh, wow. ดึงออก That seems so easy, but like, you know what's going to happen when you do it the first time. หลายคนอาจจะมีปัญหาเนี่ยว่าบางทีถ้าลงมีดไม่ได้เนี่ยอย่าไปดันทุลังแงะนะคะอย่าใช้มีดอย่างนี้เดี๋ยวมีดจะหัก Oh, okay. So he's saying don't try to force it with pick things off with the knife because you could break the blade because that blade is so thin and delicate. So if things are not coming off, that Make it means again. cut it again. That means you didn't cut it through. So don't try to pry things open. slightly หักน้องเขาเบาๆอย่างนี้ Wow. แล้วก็ทิ่มเห็นไหม Oh, there you go. Got เห็ it. นไหม That โอเค seems easy. หลังจากนั้น Seems. เราจะเอาลายที่เราพักกี้ลายวงกลมมาใส่ตรงนี้อ่ะ Okay, so we're going to start with that circular pattern that he showed us earlier ทำให้ดูสัก3กีบแล้วกันนะ around the 2 side. 3แบบนี้ Okay. เสร็จแล้วก็เซาะร่องอย่าระวังมากๆเลยอย่าให้มีดอ่ะไปโดนกลีบทั้งหมดเดี๋ยวกลีบมันจะหลุด Okay, so what you have to be really careful here is make sure your knife doesn't hit your original petals that you created. Oh, there you go. You see that? Wow, so thin and delicate. So you really have to have good control of your hands so as to not slice off those petals แต่ that สำ you หรับการลอง created. ทำครั้งแรกอาจจะหนา Yeah. ไม่เป็นไรก็ค่อย Right. ฝึกไปเรื่อย Okay, so he's saying if you're first doing it, it can be a little thick. It's okay. ๆพอชั้นต่อไปนะครับเราจะทำสลับหว่างกันระหว่างกลีบแบบนี้ So the next one, you're going to go in between. นะ There we go. เหมือนเดิมเซาะไปปึ๊บ Nice. So now we've got 2 layers. แล้วเราจะทำลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆจนนะครับ So you keep doing this and you keep going until what you get is that. เป็นประมาณนี้ Wow. เห็นไหมฮะ It's incredible. Like you see those, 5 little petals and then if you keep going, it turns into อาจจะต้อ something ง really เปิดหนัง fantastic. ดูประมาณหลายเรื่องหน่อยก่อน How long did this take you? It's like 15 minutes 15 minutes? Yes Oh my God. I thought you were going to say like an hour. The It would whole take is me taken. an hour. อ่ะพอได้อย่างนี้เสร็จแล้ว โอ ปุ๊ เค บนะครับอันนี้คือลายพื้นฐานที่เราเป็นวงกลม Okay. เดี๋ยวลายต่อไปจะเป็นลายที่มันเป็น triangle Okay, so now we're going to start with the triangle pattern that he showed us earlier as well. ทำร่องใบก่อนเพื่อ Okay. ความสมจริงมากยิ่งขึ้น Okay, นะครับ so we dig a little bit of a curve and then we carve out a triangle
Oh, hello from Bangkok. You're staying up late watching us. Thank ค you. รับสวัสดีครับคนไทย Now we are. นะ Okay, got it. And what's great about cantaloupe is there's a gradient of color. It's green on the outside and orange on the inside. So when you do this, it's really, really beautiful. Watermelon's a really good one มัน too จะไล่ because สี of the ไปโดย color. ธรรม Yeah. ชาติของมันลองอีกครั้งหนึ่งเนาะ Okay, so we dig a triangle. ใช่โดยที่เห็นไหมเชฟเอาตรงปลายเนี่ยติดตรงเปลือกนิดนึง Okay. เพื่อที่ให้มันมีความสวยงาม So เพิ่ the ม tip texture has to reach the skin so that you get that nice dark color at the edge and then you dig out from underneath. Man, you make it so easy and I'm looking at that going, oh yeah, that's not hard, but we all know what's going to happen when I do it. เชฟก็ไม่ได้ทำเป็นตั้งแต่วันแรกที่เรียนเชฟก็ต้องใช้เวลาครับ How long did it take you before you started to get good at it? like it depends you practicing Uh-huh. if you give more practicing you will get faster to understand how to carve at first edge and second edge like that Wow. I would say like 2 weeks 2 weeks? yes because it's I take the lesson from the Dusit Thani College when Right. I studying at เหมือนกันนะครับ พอชั้นต่อไปก็ทำระหว่างสัปดาห์เหมือนกัน So you repeat. So it's a lot of repetitive work, but you've got to know where that repetitive work has to go to create the beautiful sort of alternating sequence. Hello from Chicago. สวัสดีครับเชฟดูทำเร็วไหมคะ Leo, this is so fast. Oh my God. จีบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำอย่างอื่นกันละ Oh, Adam, it's not the Thai consulate. It's the consul residence. So don't come here for your visas. Right, of course. เสร็จแล้วเรียบร้อย Wow, look at that. Oh, okay. Just this is already so beautiful and it looked so easy. สำหรับ Hello ทำ from เนี่ยก็ต้อง Osaka. ทำให้ถึงครึ่งลูกนะคะ Right. So you have to do Finish them. half of it to be Yes. a แล้ว complete. ก็จะกลายเป็นแบบนี้ And then, oh, here's the reveal. Wow. So this is basically repeating what he just showed us over and over again. So you have half the melon. But look at that. That is amazing. Okay, so this is a really easy green onion เพ curls. ราะว่าถ้าไปทำอันเนี้ยนะคะก็อาจจะไม่ได้ทานไม่ได้ Oh, ทำแบบ no one will eat that melon. ไม่ได้ It's ทำ too ทุกคน beautiful. สามารถทำได้แน่นอน Yeah, this one everyone can do. And this is how, like, if you've got people over, this is a really great way to zhuzh up your plating. Yes. ได้อ่ะ Okay. เราก็เลือกต้นหอมนะคะแบบนี้ Okay, so you start with your regular green มัน onions. ยาวเกินไปก็ตัดออกนิดหน่อย Okay, so he's cutting. Sorry, I'm not following. There we go. So you cut off the top. ใช่เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปนะคะแล้วก็เอาตรงนี้ออกด้วยเอาตรง And then the root, remove the root. ทีนี้สิ่งที่ต้องเตรียมต้องมี mixing bowl ที่มีน้ำอยู่ด้านใน Okay. นะฮะ You need a mixing bowl with water แล้วก็ toothpicks and a toothpick. Yeah. There you go. You don't even need fancy tools. no just a Oh, this is toothpick so interesting. Okay. no need No need a knife. specialized knife Okay. นะคะใช้ a toothpick เลยนะคะผ่าครึ่งหนึ่งอย่างนี้ Go halfway and slice. Ta-da! ครึ่งหนึ่ง That's เสร็จ cool. แล้วก็นะคะม้วนน้องเขาออก So you roll it outward. outward มันจะมียางข้างในที่เป็น So you นิ่มๆ basically flip the inside out. นะคะ Got it. Yes, you're going. So you take the slimy side that's inside. You roll that แล้วแช่ so ลงไป that it's facing out. นับ1 2 3 4 5 1, 2, 3, 4, 5. and then ค่อยๆสไลด์ And then ไปที่ you ฟันออก release. Oh my God, that's amazing. Amazing ไหมอีก That's ที so หนึ่ง fast. อีกทีหนึ่งอีกที I thought หนึ่ง you'd have to like soak it for 10 minutes. แค่นิดเดียวเองแค่นี้เองนะฮะเวลามีแขกคนสำคัญดินเนอร์ตอนเย็น Yes, อะไรอย่างเงี้ย yeah, ก็ special guest for dinner. อย่าลืมนะฮะอย่าลืมแช่ลงไปในน้ำเพื่อ Okay, ให้ you น้องเขา have to stay. yes You have to soak it in the water so the curl will stay. Oh, so อันนี้ cute. จะโชว์อันนี้คือเราจุ่มในน้ Uh-huh. ำแต่อันเนี้ยคืออันที่เชฟไม่ได้จุ่มในน้ำ Okay, so if you don't dip it in the water, it will not retain its เห็น curl. ไหมก็จะเป็นแบบเหมือนไม่ได้ตั้งทำไม่เสร็จอะ Yeah, it doesn't look as nice. เห็นไหม Yeah, okay. So that water is really important. อันนี้ก็เวลาถ้าเป็นอาหารไทยเราก็จะไปกินกับข้าวผัด
Okay. กินกับ Yeah, so ข้าวหมู green แดง onions is a classic sort of stir fry rice garnish for fried rice, Yes. for sure. Yeah, so that's a really หรือ nice, จะ simple garnish thing to อะไร do. ก็ได้ whatever you want Somebody's asking if they can do the green onions the day before. ต่อไปจะเป็น เชฟค่ะทำไอ้นี่ one day before ได้ไหม one day before ได้ Yes, you can do that one day before, and then you แต่ keep ว่า it. ยังไม่ต้องไปแช่น้ำตรงนี้นะ Yes, so you do this one day before, Yes. and then you keep it in the fridge. Don't need to put it in the water. Yeah, Just put wrap it. inside the box Okay, put it in like a container so it doesn't dry out. Yes. and พอวันที่ยูจะใช้ยูค่อยออกมาล้าง Okay, and then you just give it a rinse the day you're ready to use it. And that water is cold, right? temporary ได้ Room temperature water. Okay, room temperature water. Doesn't have to be cold. โอเค Okay, so now we're gonna do cucumber. cucumber เราจะทำให้มันเป็นใบไม้ We're gonna make leaves out of อันดับแรกนะครับ cucumber. เราคัดเดี๋ยวทำให้ดูอันใหญ่เดี๋ยวจะได้เข้าใจเราจะได้อย่างนี้ Okay. ต่างประเทศเนี่ยเราจะ We have Japanese enormous cucumber cucumbers here in ตั Canada. ดหัวตัดท้าย So we remove the top and the bottom. ตัดครึ่งนึงนะฮะความยาวประมาณสัก6 นิ้วได้ Okay. นะทีเนี้ย 6 inches. ยูจะsee เห็นไหมมันจะเป็นสามเหลี่ยมข้างใน So cucumber has a natural sort of triangles. เห็นไหม Yes, I never ทีนี้เรา noticed that. divide So we're gonna divide the cucumber along the natural triangle lines that exist. เห็นไหม Ah. เสร็จแล้วนะฮะ เอาไส้ Okay. ออกนิดนึงเพราะว่าตัวไส้เนี่ยมันจะทำให้ผลผักเราเสีย Okay, เวลาเก็บ so we ไว้ที่ remove the seeds because that's really watery and it will make the vegetables go bad faster. แล้วก็ตัดแบบนี้ตัดหัวตัดท้ายให้เป็น So make bias cuts. ครึ่งหนึ่งปุ๊บโอเค ได้แล้วเรียบร้อยทีนี้นะฮะเราจะเริ่มแล้วเราได้ทรงใบไม้แล้ว Okay, เห็นไหม so ฮะ that's sort of the rough leaf shape. เหมือนเดิมการลงมีดนะคะจินตนาการเชฟจะเอียง 45 องศาทางนี้1 ครั้ง Okay, 45 degree ทางนี้1 is the knife angle. There you go. มีทางซ้ายแล้วก็ต้องมีทางขวา And then you do them perpendicular to each other. Wow. ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบใบ ถ้าใบใหญ่หน่อยก็ประมาณ3 ชั้นนะ Wow, that looks so เห็นไหม easy. คือเชฟชำนาญแล้วเชฟสามารถที่จะ make a curve ได้ทำให้ใบไม้มันพลิ้ว Right, ไหว right. So he's saying that because he's got experience, he can do those curves pretty easily, but that's something you probably struggle with in the beginning is getting the curve. สำหรับใครที่เพิ่งหัดใหม่เนี่ยสามารถปริ้นลายมาจากในค Oh, อมแล้วก็มาวา okay. ดก่อนได้ Okay, so you can print out a template and then draw it out, I guess, on the cucumber before actually ใช่ไหมแล้วก็ทำตามลาย carving. ที่ Yeah, temporary yeah, ไว้ yeah, yeah. ตรงปลายนะ ไหม Oh, that looks so quick มัน and มี easy. ใบไม้หลายแบบแต่แบบนี้จะทำง่ายแล้วเร็วที่สุด Yes, so he said there's a lot of different types of leaves you can do, but this is the easiest one that you ที can นี้ do เรา at จะเช home. ฟรอบ And then you ๆ shape the outside. ทีนี้เราเพิ่มความโค้งได้ให้ดูแบบเห็นไหม Yeah, you can make the outside a little bit curved. Oh, you've got a fan. Somebody said, Fam, you are amazing. Thank you so much แล้วสุดท้ายแล้วจะเพิ่มความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคะเราจะทำตรงขอบใบตรงนี้ Okay, so we're gonna do the edges now of the leaf. Man, that มันจะ that ทำ knife ให้ looks มัน so จะทำ sharp. ให้ดูสมจริงมากยิ่งขึ้น Right, it's นะ gonna คะ be more realistic when you've got these little edges. แบบนี้ Wow! ตาดา So amazing. Then that was so quick. Somebody asked if you've ever cut your fingers. cut no Really? You never cut your fingers? Sometimes? แค่นิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย แต่ว่าคัดจนแบบว่าเลือดออก never too much blood, he แต่ says. ต้องระวังเวลาคนทำอะไรที่ของมีคม Yes, จะ but ต้อง you have to be really, really careful. Yeah. โอเค All right, shall we move to the kitchen and do some cooking? ไปครับ All right.